Road mo. Okay. Road mo. Okay, hapla, go. 3, 2, 1, go. Hindi. Stop. Yellow, ay. Yellow, 3, 2, 1, go. Patay. X, 3, 2, 1, go. Nasa akin. Patay. Dito. Patay. Nasa akin ha. Patay din. Go. Patay. Nakakatakbo. Patay. Patay. Sino wala si Blade pala? May extra ako isa. Sinawala ko. Oh, sige. Sagarada. Tanga. Nag-RG. Okay, palagan natin. Dito na lang tayo sa T5. T5 nga tayo para pwede umikot-ikot. Ano guys, practice nyo yung yung makaramdam pag kayo natin natarget. Sige, tol. Parait. Papasukin ko Sige. Ba't nagtatakbuhan? Ang dami-dami nila. Ano ko to? Yan, go. Yellow. 3, 2, 1, go. Sa akin ulit Kaya ko? Hindi, blue. Naka-restrain ako. Pasabon nga ako agad. Yung yellow. Ay, putang ay, sakit. Patay. Okay, naka-restrain mga kasama mo. Okay, pabalik kami Hawak mo yan ng plat. Si Black, oh. Okay na, parang kailangan ko mag-tanker Ay, patay. Hindi umabot. Kill nila, 3, 2, 1, go. Marisa Al, 3, 2, 1, go. Say, 3, 2, 1, go. Pusin nyo, boss. Lock, 3, 2, 1, go. Buhangin na kayo. Bakit? Dilaw. Wala nang mission. Ito, nabuhay ulit, Go. Ibak mo pa ako, ah. May ranger. May mga paril dito ba to? Nakabiyay na, boss. Ay, tatakbo na lang to. Trip lang. Push. Sabay first shot. Punit to. Out mo konti, Okay, nihil pa kita. Patay. Yellow, 3, 2. Wag na. Ito na, 3, 2, 1, go. Patay. 3, 2, 1, go. Trapping. 3, 2, 1, go. Die. Tatlong guild, sige. Dito na to. Next. Ready, 3, 2, 1, go. Patay. 3, Next. 2, 1, go. Zikri. 3, 2, 1, go. Banat lahat. Trapping? Wag na. Bitaw. 3, 2, 1, go. Ang ina, puro MM. Patay. Sa akin. Patay ako. Alala, reset. Reset. Ang dami masyado. Ready. Ready. 3, 2, 1, go. Go. Magawa mo dyan, boss. To. Hapla. 3, 2, 1, go. Pinagawa nyo dyan. Nasa akin, Pakure lang ako. Sige, nakakayora ko. Atras mo konti. Next, yellow. Go. Patay. Yellow. Patay. Yellow. Teka lang. Wag yan. To. Pinipilit Yellow. lang. 2, 1, go. Yellow. Go. Yellow. Asan? Wag. Puro MM to, puro MM. Go. Mage. Nasa akin, Sige. Next. Pinakawa ko siya. Ito na lang. Banat. Dilaw. Patay. Dilaw.
Ito pa, oh. Yellow, oh. Patay. Takbo, gago. Side quest, boss. Huwag lang may FF po ata. Right quest, boss. Nagtakuan na rin eh. Narungkul siya. Sasalpukin ito, Beelzebub na iwan. Huwag yan, ah. Counting tayo, ang ano sa count, Lamberan nyo lang yung, notice, ah. Okay, ball. 3, 2, 1, go. Parang lang, miss ano pa ako. Wala, buhay. Ba't ka lang? Netted GT netted. Go. Banat. Narep na. O, ito na lang. Palit. 3, 2, 1, go. Yellow. Nakabiya. Drop. Yellow. 3, 2, 1, go. Isa pa, biglayin nyo. Dali. Patay. Hindi ka maklik. Yellow. Tanggal akong... Patay. Drop. Tapa. Ay, wag yan. Ba't kalabasa? Netted. Ikot ko na, boss. Sige. Patay. Nasa akin. I play draw. 3, 2, 1, go. Banat. Sa ano, sa bilang backside, Track side. Ilag. may hits natin. Nakabiya na. Dropping. Patay. Atras na. Ang kanan. Ito makapobot to. Ano, lalaban kayo? Ako na nga, papasok sa inyo. Nagtatakbuhan, boss. O, tinan mo. Patay. Yellow. 3, 2, 1, go. Nasa akin, ha. Sige. Ako pa. Nail pa kita. Next. Di ako makagalaw. Patay. Sige, nail pa kita. To. Next, 3, 2, 1, go. Next. Wag na. Ito na lang. 3, Netted, 2, 1, go. gago. Sige lang. Yellow. 3, 2, 1, go. Next. Banat. Patay. Ito pa, damay na to. Ito pa. Huwag na kayo magkabal sa Hillstall. Kaliwa tayo. Ay, wala. Wala na, umalis na. Dami nyo, umayaw kayo. Tara, pa, LL tayo.